Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Приветствую всех зрителей моего канала. Хочу сказать, что именно это видео будет на чеченском языке, потому что это наша внутренняя проблема, которую я хочу обсудить и показать своим братьям и сёстрам. Вежарий, йижарий, вай хьал чӀогӀа ирча ду, вай хьал ирча хӀунда ду, вай зудабераш шаьш модельш ду бохуш, шаьш трендаш снимать йо бохуш, цӀийнан далохуш ду шаьш бохуш, дӀа а гӀоьттий плакаташ буйна духкий, видеош йоху, шайн дегӀмаш тӀе дохуш, массо а агӀора бусалба стагана бӀаьрг зина дан аьтто болуш видеош йоху. Тахана магазин Брукс чу хьадаьхкина, кхидӀа вай шуна гойтур ю ша йолу хӀума. Кан Италия, дега Турция ю шуна, чӀогӀа хаза костюмаш ю шуна, посмотрите. На свадьбу, на выпуск. Просто эхли дуккуза йо. Ладно, хаза вообще. КӀентий шукъа дац. Просто красота. Любой метте дагӀа йиш йолуш ду шукъа костюмаш царна. Все тройки всего за 11 900. КӀентий хьадил, пхалши дӀадоьдуш ду. Но все мужчины без головы, конечно. Шу мача йоцуш, дуьсур доций хаьара суна, только зуда йоцуш ца дисчхьана шу. Хьадил, хочу. Хьо шайн насихьат дан ваьлча, хьо, хӀунда аьлча цкъа а волий ахь и болх, ахь цӀахь валахьара и болх бийр бацара бохуш, цхьа тамашийна, цхьа до того дешёвый цхьа хӀуманаш дуьйцу кхара. Со болх беш йоцу уже ши кӀира сов хан ю, ахь чукхуссуш йолу видео со цу тӀера дӀа а яккхий кхосса, сан хьан боху мила ву хьо. Тебя не касается, ас йицалц хӀуъа лелийнехь, муха лелийнехь. Ца ваьхьа со, шу цигахь мел ду. Нохчийчу вай ца ваьхьа, бакъдерг дийцича. Аша и боьхалла царна жоьжахате вугар ма ву цига дӀавахахь. Делла дац, вахьа ца ваьхьа. Шу тайпа хӀуманаш Нохчийчохь мел ю, цига вай ца ваьхьа со теша. ХӀунда Нохчийчохь боьхалла саца ма е боху, боьхалла яржае боху цигахь. Нохчийчохь бакъдерг ца дуьйцуьйту ца кхуза цигахь, сайн чӀогӀа галдаьлла. Нохчийчохь хӀуманаш леладахтал. Шуьга боьхалла ма яржае боху, шайн дегӀмаш ма гайта боху шуьга. Шуьга жоьжахате боьду некъ сацабе боху. Шайна тӀе а хьоьжуш бӀаьрг царна зинаш ма дайта боху божаршка. Шайна къинош ма летаде боху. Шайга бакъдерг дӀааьлча, шу ма чӀогӀа декъаза йолуш шу хӀуманаш йолуш шу, я хӀун ю вообще шу, муха еха шу хӀокху дуьнен чохь. Шу ма чӀогӀа декъаза хӀуманаш ю боккъала. Шайга бакъдерг дӀааьлча хенахь массо а агӀор кега ма бо аша хеза шуна. Совца даже имал юхадовла шуьга, тӀаккха цхьаммо хӀума эр дац шуна. Со кхеташ вац, цӀахь хилча, Европехь хилча, Африкехь хилча, ша волу нохчи, нохчи ву. Вай миччахь хилча а, вай и болх бийр бу, хӀунда аьлча хӀу цӀахь боьхалла яржош болу нах масалца бе боху, я хӀун боху, до того цхьа тупой хӀума ду аша дуьйцург. Ойла йича, оцу цӀахь боьхалла яржош болу нах масалца бе бохуш санна хӀума ду аша дуьйцург, уьш ца совца бойту бохург санна, цундела шаьш Ӏовдал ца хуьлуш хьан тӀе. Вежарий, йижарий, тӀаьххьара дӀаяхана йолчу видео тӀехь ас элира шуьга, хӀокху видеона лайк хӀоттош, гӀо-накъосталла дахьара аша аьлла. Цхьа а проблема йоцуш, нийсса суткехь 5000 лайк аша набрать йира. АллахӀ Дала сий дойла шу, хӀокху тӀаьхьа а шайн аьтто балахь, и 5000 лайк аша набрать йича, 90% саг хӀокху сан канале подписанный воцуш хьош ву. То есть и ша болу нах подписанный балахьара, хӀокху тӀаьхьа 200 с чем-то тысяч уже подписчик хир вара. ХӀара гӀуллакх вайга максимально чӀогӀа, кхин а чӀогӀа нахала даккхалур дара, и нах совцош вайга болх а балур бара. Цундела шайн боккъала а дог лазаш лелаш, гӀо-накъосталла дан дог ойла шу ялахь, бисмиллахӀ али, АллахӀ Делан дуьхьа иштта хӀокху канал тӀе аша подписаться дича, цхьана шина-кхаа-деа дийнахь вайга 100 тысяч саг хӀетте-вете а вовшах тохалур ву. И гӀо-накъосталла аша дийр ду аьлла хета суна, хӀокхунна лайк хӀоттош, хӀара видео кхин накъосташка дӀа а йохуьйтуш, аша вошалла дийр ду аьлла хета суна. ТӀаккха вай хьал муха ду шуна аьлча, и берг бехк а зудаберашна тӀе буьллуш а бац вай. И зудабераш галдойла лелаш дуй вайна хууш ду, цара и видеош йохий, шайна оправданеш йо цара, шаьш моделаш ду шаьш бохуш. Церан связи буьйлуш болу юха вежарий буй, цара а йо шайн йижаршна иза оправданеш. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза, хӀинца хӀокху чохь а хазийта ца лаьа суна а. Соьца амин ас чукхоьссина цхьана йоӀан ваша связи ваьлча, валлахӀи, боху цо соьга, шена хууш ду боху цо лелош дерг, шен йиша модель болх беш ю боху, шена хаа хууш беш бу и болх, ахь шега ала хӀума дуй. Делахь хӀун дуьйцур ду хьоьга тӀаккха аьлла со Ӏатийна. ТӀаккха оцу зудаберийн бехкал чӀогӀа, бехк суна вай бехк хета, къонахий ду бохуш лелаш долу вай дуй, вай бехк бу. ХӀунда аьлча оцу чукхоьссина видео любой ахь, цуьнга хьовсуш болу нах ахь хьабиллича, цунна лайкаш хӀоттош берш, царна поддержка еш берш, царна репосташ еш берш, комментарийш еш берш вай хуьлуш ду, кӀентий бу. Вай царна лайкаш ца гӀиттехьара, вайна юхкуш ма яц цара и коч. ТӀеюху хӀума юхкуш ю ша боху, но кху акцент мича тӀе еш ю хьовсал шу. ТӀехӀоттина эша нохчи йоӀ ву. Иштта тӀе эшар гӀоттина видео муха хуьлуш шу, цкъа со видео хьовсийша. Чё и чё, как она? Фигура фантастика, без единого пластика. ХӀинца и видео гина шуна. И видео гинчул тӀаьхьа оцу видеон поддержкаш еш муьлш бу хьовсийша. Суьйли а бу цу юккъахь, нохчи дӀакъастош бац шуна, царна лайкаш хӀиттош йолу нохчий бу шуна пайда боцу нах. Хьо юккъахь суьйли а бу шуна, Ӏарбой бу шуна, узбекаш бу шуна. Шуна лайкаш а хӀиттош шу. Нахана Боьрша нах бу аша лоьхуш. Хьо боьрша нахана юхкуш ю аша тӀеюху фигура, фантастика бохуш. ХӀокхарна юхкуш ю аша тӀеюху хӀумаш, хӀорш бу шу потенциальный клиенташ. Эй, дика ду-кх, нохчий Ӏовдал доцуш, аша лелочух ца кхеташ. Вайна юхкуш яц цара и коч, вайна церан коч ца еза, вай кучамаш лелош ма дац, вай боьрша нах ду. Цундела кучамаш юхкуш долу страницаш тӀе дӀа а оьхуш, вай лайкаш хӀитто ца еза, вай царна, о, вай ма хаза хьо бохуш, комментареш язо ца еза, вай бехк бу ша болу бехк. ХӀунда аьлча вай къонахий гӀарчӀ аьлла, вай цхьа хӀума а хилла, цхьа нах хилла, вай дӀа а гӀиттина, хӀара къамел дан аьлла, хӀораниг шен чохь гӀоттуш валахьара, хӀара хӀума оццул эрча делла хир дацара. Вай бехк бу шуна, ша болу бехк зудаберийн бац шуна. Зудабераш иштта лелар ду, шаьш шайн чурчара лелийта дера. Уьш цара ца лелийтахьара, уьш лелар дацара. Шайн чурчарах уьш кхийрахьара, уьш лелар бацара. Шайн чохь берш царна нах ца хета, уьш нах бан а бац, балхьара, цара шайн зудабераш иштта лелийтар дацара. Уьш царна нах ца хета, цундела уьш иштта лелаш бу. ТӀаккха кхин а цхьа чӀогӀа интересно хӀума ду. Вай зудабераш тӀеюху хӀумаш юхкуш ду шаьш, кучамаш юхкуш ду шаьш бохуш, гӀа и видеош чу кхуьйсу. И видеоша узбекаший, Ӏарбоший, гӀаьскхаший хьа а лахьоша, кхин а цкъаста мел цхьа эшарш тӀе а гӀиттоша, уьш шайн страницаш чу кхуьйсуш, оцу тӀехь шайна кхин а шайн маттахь цхьа хӀумаш яздо цара, суна ца хаьа цара яздинарш хӀун ду. Цу тӀехь вай зудабераш тӀехь, вай йижарш тӀехь подписчикаш набирать беш, шайна лайкаш хӀиттойтуш, кхидерг до, и анкеташ хьала дохуш, уьш дӀадухку. Вай зудаберашна тӀехь еш бизнес ю. И шадерг хӀун ду юха тӀаккха, и шайга вай ледарло ю. Вай ду бехке. Сайга хаьттича, суна вай бехке хета. ХӀунда аьлча вай гӀарчӀ аьлла дӀагӀиттахьара, хӀара хьал иштта хир дацара. ХӀара хӀуманаш иштта даржа а дерзаш дӀагӀур ду, вай цхьа само еш, хӀара нах совцо вай цхьа некъ ца лелабахь. Хьо хайпа езаш вуй, хьо хӀун яхьанаг дезаш вуй, хӀун яхьанаг дуй бохуш хьовсийша. И ша долу, и болх бечу хенахь, и ша болу сардам суна олуш бу шуна, и ша долу гӀонаг суна олуш ду шуна, и сий тӀе кхийдар суна хуьлуш ду шуна, и ша дерг а суна олуш ду. Неужели какой-то дешёвый хайп стоит того, чтобы кто-то покушался на твою честь и достоинство? Нет, конечно. ХӀара ша дерг а Аллахьи дуьхьа ду. Аллахьи дуьхьа хӀара дацахьара, Аллахьо хӀоккхул хӀокху кхиамаш тӀехь вай сов догӀур дацара. Вай ша дерг а Аллахьан гуш ду, хӀара кийрара дог Аллахьан гуш ду, иншаллахӀ. Дог ойла цӀена йолу дела, вай цӀена ниет долу дела, Аллахьо вай кхиамаш тӀехь сов дегӀан. Амма ас шуьгара гӀо-накъосталла каждый раз хӀунда доьху аьлча, валлахӀи, по сегодняшний момент грипп долуш, дагар долуш Ӏаш со волушехь, охьахиъна, хӀара болх ца бича дог ца мегаш охьахиъна ма ву со кхуза. ВаллахӀи, мерчу цхьа тамашийна похӀта хуьлуш хӀара видео записать ца йолуш Ӏаш ма ву со. Цундела ас шуьга гӀо-накъосталла хӀунда доьху, шу ца хилча соьгара ца болу болх шен диканах чекхваьлла цхьа а ма вац, ша цхьаъ. Вай ша дерш цхьаъш ма дуй вай. Вай ша дерш цхьаъш хила дӀагӀича, вежарий, гӀо-накъосталла дайша боху, суна сайн вежаршка гӀо-накъосталла деха эхь ца хета. 100 сагана юкъахь цхьаъ-шиъ пайда боцу саг волар бохуша, вай юхадовла йиш йолуш дац, иншаллахӀ. Суна сайн гондахь оццул вежарий гуллур бу ца моьттура никогда в жизни. Оцу кепара сайна гӀо-накъосталла дийр ду ца моьттура, оцу кепара ахьа хӀара болх сацабахь тхуна реза хир дац хьуна бохуш, вежарий хир бу ца моьттура, валлахӀи, инзаре поддержка ю аша еш ерг. Цундела, вежарий, само е хӀара нах, хӀинца хӀокху видео тӀехь гайта болу нах буй, хӀокхунех гергара нах бийзар вайна, хӀорш муьлш бу хаа лаьара вайна, шайн цӀерачаьргара нах дӀабовзийта лаьара вайна. ХӀунда аьлча хӀара нах суна ца хаьа кхарна кхин хӀун дан деза. Вай лазам чӀогӀа ирча бу, хӀара боккъала а чӀогӀа къоман лазам бу хӀара, чӀогӀа дастам даьлла ду хӀара гӀуллакх. Эфираш юьйцур яц, боьха а цӀена а дуьйцур дац. Сачиш до. Нахала юьйцуш тӀера дезаш ду, ма. Хьо гагуш тоьлур ду аса. О, вахал да. О, ёк, прямо. Собар дела, гӀо ма хьейна. Да, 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 кхо салфетка хьан хӀун до гӀо ма? Как раз сон уллехь салфеткаш ю. Как обычно, да, дин делчи хьокхеш салфеткаш ю. Номер юьсера. Алло? ВаллахӀи, боху, боху, дуй, боху, цара юхкуш, коч юхкуш ду шаьш аьлла, цхьа видео хӀума чу кхоьссича. ВаллахӀи, уьш шаьш бухкуш бу, я цара хӀун леладо кхеташ вац. Например, хӀара видео ю. ХӀокху видео тӀехь боху цо, гойтур ю вай ша аьлла хӀума. Цо хӀун боху вайна кхета, чохь йолу хӀумаш гойтур ю цо боху. Тахана магазин брукаш ю хьадаьхкина, кхидӀа вай шуна гойтур ю ша йолу хӀума. Кан Италия, дега Турция ю шуна, чӀогӀа хаза костюмаш ю шуна, посмотрите. На свадьбу, на выпуск. Просто эхни дуккхуза йо. Ладно, хаза йо вообще. КӀентий, шу къа дац. Но цо оцу видео тӀехь гойтуш ерг хӀун ю хьовса, цо видео и чекхъяллалца шайн чохь тӀеюху хӀуманца шайн бала хуьлу ца хуьлу хьажа. Акцент цара сен тӀехь еш ю. ТӀаккха и санна кхин цхьа видео ю. Оцу видео тӀехь а хӀун аьлла дина фигура фантастика бохуш, тӀехӀоттийна эшар ю. Чё и чё, как она? Фигура фантастика, без единого пластика. И хӀуманаш лартӀехь дац, вежарий, и хӀуманаш вайн юкъахь хила йиш йолуш дац. Аша бакъалла а самавахьара, вай царна тӀехь хӀинца болх дӀаболор болуш бу шуна, вай план а, вай Instagram чохь гойтур ю шуна, вай йоккха план ю шуна царна тӀехь болх бан, то есть стратеги эр ду-кх. Цкъа первый саг чукхуссур вай, юха церан цӀенош лохур бу вай, я тӀаккха церан страница заблокировать йийр ю вай, кхидийр ду вай. Иштта йоккха стратеги ю вай язйина, иншаллах, инзаре боккха болх бу цу тӀехь бийр болуш. Уьш каждыйнаш совцаца вай болх, иншаллах, саца а бийр бац. Цундела юха тӀаккха а, вежарий, хӀокху видео тӀехь хотя бы цхьа 5000 лайк а собрать е, хӀара нахана алсам дӀагайтийта. Обязательно 90% хӀокху канале без подписки хьош ву, хӀокху канална подписаться дай, хотя бы цхьа 100 тысяч подписчик вай вовшахтохийта, хӀара алсам нахана дӀадовзуьйтур ду вайга. Цундела шуна АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.